Nini nifuna kubhema? Utanyarire mufasi wako lisikebale lisikamashara lesi. Kudala nimtshela ngithi tata into leyo wabisemakhaya le yekuroya le. Every day busy yatanyela titanyela ini. Mina nithathile ubufazi minyaka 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 zange nibona aphathile imitanyela even one day because wazi ukuthi mina niyabhema. Uthatha umuntu othatha izinto too much. Utanyela ini wazi kanjani kutanyela. Hey. Mina ekhanda lami liyaduma manje nifuna kubhema nize kanjani? Niyabhema ini manje so? Nibhema ini? Banda ukhuluma ngobani kanda? Ya awufikile nawe wakhuluma ini wena wakhuluma ini mfa lesikebeletshe sakho sitanyelile magwayi wonke ihambile. Isikebeleshe sinomfazi wami wena. Hayi anisho ukuthi isikebeleshe kodwa nje ukuthi umfazi wakho lo wacabanga ukuthi uhlakaniphile because utanyelile magwayi wami nifuna kubhema nini? Buya lapho ungabaleki Banda, buya lapho uzokhuluma indaba yakho eduze. Ungabaleki. Wena anikutevi ukuthi ufuna kwenza nebiza amapholisa. Uzokumba lapho, uzokumba lapho duze kwami. Nimile khuluma. Isikwebeleshe umfazi kabani? Wangikhethela umfazi. Ah mana wo, wangikhethela umfazi wena. Ngakubamba ngikuhlakazele phansi wena. No, mina nikhuluma ukuthi wezidoti vele utanyelile igwayi wami nifuna kubhema wena nitengele ku. Ngakubamba ngikuzunguze njengomvundla ngikutshelele phansi ngekhanda. Ngicela unibheke unitengele manje igwayi nifuna kubhema bekade. Umfazi wami uyedwa wazi ukuthanyela. Uye ushale phathele hayi bantu basale. Buya la, buya la baba. Buya la. Ubalekela. Hayi hayi kanti kuhamba njani? Kanti ubalekelani? Ufuna kunitshaya umfazi wakho utanyelile idoti yonke la utanyelile magwayi wami la. Naye ufuna kunitshaya futhi. Hayi sisi, kuhamba njani? Ngokhuza indoda yakho ukuthi umfazi wami isikebeleshe. Nxa ngathi wena uyisikebeleshe ungezwa njani wena? Ukhulume nini? Uthi Bana nxa ngathi wena akufanelanga usisiloku zathi. Waqala kudelela futhi. Ngiyabuza unxa ngathi aso type yakho. Uhamba njani? Tshelani mina ngizwe. Uthi umfazi wami ukuthi uthanyelile ukuze nimbanje zakhe lapha izitombo. Kanti othanyelileyo vele nambani? Othanyelileyo. Mina ngithanyela vele angivuki ngo-5 ngithanyela. Oqala ukuthi ukhulume. Wakhuluma iqiniso akatanyeli vele since wafika zange nambona atanyela even one day. Vele angithanyeli. Wena wathatha umfazi wacabanga ukuthi So umfazi wami nxa eklina izitombo sokulicala khona lokho. Uklinela ini umfazi wakho eklini emakhaya le. Ningathethisani. Lungisanini indaba le ilunge. No mama khuza umfazi wakho uyindoda yakho ngizoyichayelela phansi. Hayi akuchayelela asilungiseni indaba. Yenza mbamba ngimzunguze ngimshayele phansi njengomvu. Sibona ukuthi indaba ngoba ubaba lo vele kaphili engabhemanga vele engakaphili. Ya nxa So asilungiseni khona. Nxa engabhemanga angazodakelwa kimi. Hayi akadakwa. Mina mbhemi manje uyakwazi. Akadakwa. Ambhemi into ethi libhemile ningamthemba tshayela wakho lelo. Mama ngicela ukhuza umfazi wakho. Buya lapha. Buya lapha. Hayi mahlalela hayi. Hayi. Kwandelanga makwandelanga kwandelanga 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 kwandelanga. Yakufikile yakunyonga yakujingajinga yamanyangala. Hayi woza. Kampanda. Ha, nafika nani disturb futhi nigcokile so nakwatisa ijozi kakhulu futhi. Hayi siyaxolisa, siyaxolisa. Bengizoxolisa mdala bana ngisuke ngani I lost my short temper. So ngayi lost bagcina sengikugijimisa mdala. Ngixolisela futhi. Lokho okwehlileyo akukho right. So hayi baba Banda siyaxolisa, ngimxolisela umfana. Hayi uthi uphambanise kakhulu. Kusuke kwa vaya into kwakhona. So Wafanele kuvuma ukuthi umfazi wakhe lo sikebeleshe lesi. Mawavumile lento lesi ayikhuluma indaba yakhona manje. Sikebeleshe, sikebeleshe. Baba Banda hayi Sikebeleshe umfazi wami. hayi ungabophikisa phela ngiyakuthiya. Hayi ngiyamtshela ngiyavuma ukuthi sikebeleshe. Zako ngikhambe na wena phela la. Wena sukuyikhuluma kanje. Anifuni ukuthi nicabane nemashalele yakhona futhi nesikebeleshe sakhe lesikahambisa emakhaya yekhulu yento yakhona le. Hayi siyaxolisa baba Banda Hayi siyaxolisa. uphambanisekile mdala. Uxolise. Mayuyu. Ungayiphindi le. Hayi, usoze. Hayi ngikhuzile baba. Amutshele umfazi wakho ukuthi angatanyelila. Yebo baba Banda. Hayi kuyazwakala. Otherwise anisabhemi neproblem yakhe ukuthi everyday watanyela wazenza umuntu kuba smart too much. Hayi kuyazwakala. Yeah. Wabona ukuthi mina nithathile ichapane mufazi ungonele tanyela even one day. Hayi sisi. Hayi. Khulumike lesikebeleshe sakho sitshele ukuthi anifuni ukubona mthathile mtanyelo la. Hayi siyaxolisa mayuyu baba. Hayi singabathuki kakhulu. Ayihambeni, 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 ayihambeni. Ayihambeni. Yeah, siyaxolisa. Sasavuma. Sasa.